Selamat betemu baru dalam misa Gawai Line Online ari Gerija Saint Dominic enggau Rosary Taman Tungku. Sehari tu kitai ngerami hari besai tauka Solemnity Ati Jesus ti Pemadu Kudus. Tu kitai besemayang ke semua bala padri awakka sida tetap dalam pengidup ti kudus lebuh sida mela bala raban gerija. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Nimit Tuhan kitai Jesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala, lalu besema Roh Kudus begulai enggau kita semua, lalu enggau roh nuan. Menyadi aram kitai ngaku dosa kitai kena nyendiaka diri ngintu misteria kudus. Nuan diasuh datai ngambi nyumanka ati ti ngesal, Tuhan kasihka kami, Tuhan kasihka kami. Nuan datai ngambi ngangauka orang ti bedosa, Kristus kasihka kami, Kristus kasihka kami. Nuan duduk ba sepiak kanan Apai ngambi besemayang ngarika kami, Tuhan kasihka kami, Tuhan kasihka kami. Awakka Allah Taala ti pemadu bekuasa kasihka kitai, ngampun dosa kitai, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Amin. Muliaka Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, lalu pemaik di dunya ke orang ti mentas. Kami muji Nuan, kami ngemesaika Nuan, kami nyembah Nuan, kami ngemuliaka Nuan. Kami meri terima kasih ngagai Nuan ketegal mulia Nuan ti besai, Tuhan Allah Taala, Raja serega, O Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa, Tuhan Jesus Kristus, Ada Anak Tunggal, Tuhan Allah Taala, Anak Domba Allah Taala, Anak Apai, Nuan nanggung dosa dunya, kasihka kami. Nuan nanggung dosa dunya, terima semayang kami. Nuan duduk ba sepiak kanan Apai, Kasihka kami. Laban Nuan aja siku ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Jesus Kristus enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala Apai. Amin. Besemayang kitai. O Allah Taala, Nuan ti dalam ati Anak Nuan, ti telih ketegal dosa kami, berika kami dalam pengasih reta pengidup Nuan ti belimpah-limpah, Kebenarka kami besemayang, awakka lebuh kami nyembah Iya dalam penaluk basa, kami tau mega ngenjukka ngesal ati ti aruh. Kami minta tu, beseruanka Tuhan kami Jesus Kristus, Anak Nuan, Iya ke idup sereta merintah enggau Nuan dalam serakup Roh Kudus Allah Taala aja, datai ke selama-lama iya. Amin. Bacha keterubah, Bacha ari bup Ulang Adat bagi tujuh, genteran enam ngagai 11. Ko Moses ngagai orang Israel, Laban kita tu orang ke kuduska Tuhan ti Allah Taala kita. Tuhan udah milih kita ari semua bangsa di dunya tu nyadika nembiak Iya. Tuhan ukai rinduka kita lalu milih kita laban kita mayuh agi tubuh ari orang bangsa bukai. Kita tu bangsa ti pemadu mit. Tang Tuhan rinduka kita lalu deka ngamatka semaya ti udah digaga Iya enggau aki ini kita. Nya kebuah Iya mai kita pansut ngena pemesai pengering Iya lalu nebus kita ari pengidup ke pansut ari lalu nebus kita ari pengidup kita ke nyadi ulun raja menua Ejip. Ingat, Tuhan Allah Taala kita endang siku aja. Ati Iya endang tetap. Iya deka ngingatka sempekat Iya, lalu ngayanka pengerindu Iya ti meruan belama iya ngagai beribu serak orang ke rinduka Iya, sereta ngasika pesan Iya, tang Iya deka ngukum orang ke begedika Iya. Iya enda lubah ngukum orang ke begedika Iya, Iya deka ngukum sida. Nya alai, kita enda tau enda ngasika semua pesan, enggau adat, enggau atur ti diasuh Aku titihka kita seharitu. Jaku Tuhan, Terima kasih ka Allah Taala. Saut Mazmur. Tang pengerindu Tuhan ke orang ti masa iya deka meruan belama-lama. Tang pengerindu Tuhan ke orang ti masa iya deka meruan belama-lama. Puji Tuhan semengat aku, semua tubuh aku. Puji nama Iya ti kudus. Puji Tuhan semengat aku, anang enda ingatka penalap Iya. Tang pengerindu Tuhan ke orang ti masa Iya deka meruan belama-lama. Iya ngampun semua dosa aku lalu nyumanka semua penyakit aku. Iya ngelepaska aku ari lubang ti pemadu dalam lalu merekat lalu merekat aku ngena pengerindu enggau pengasih. Tang pengerindu Tuhan ke orang ti masa Iya deka meruan belama-lama. Tuhan ngadu lalu ngeringka orang ti diperinsa sereta meri utai ti endang enggi sida. Iya nusui langgur penemu diri ngagai Moses lalu ngasuh orang Israel meda kereja Iya ti besai. Tang pengerindu Tuhan ke orang ti masa Iya deka meruan belama-lama. Tuhan endang sinu sereta rindu. Lubah ngeransi sereta penuh laban pengerindu Iya ti meruan. Iya enda ngukum kita nitihka pematut tauka malas dosa enggau penyai kita. Tuhan, pengerindu tang pengerindu Tuhan ke orang ti masa Iya deka meruan belama-lama. Bacha kedua, Bacha ari Surat Sante John ti keterubah, bagi empat, genteran tujuh ngagai 16. Menyadi, aram kitai rinduka pangan diri, laban pengerindu datai ari Allah Taala. Semua orang ke rinduka pangan diri endang anak Allah Taala, lalu ngelala Allah Taala. Barang sapa enda rinduka pangan diri, enda ngelala Allah Taala, laban Allah Taala endang pengerindu. Baka tu ku jalai pengerindu Allah Taala udah dipandangka ngagai kitai, Iya udah ngirumka Anak Tunggal Iya ngagai dunya, ngambika kitai tau idup ulih Iya. Tu meh pengerindu, ukai reti nya kitai udah rinduka Allah Taala, tang Iya udah rinduka kitai, lalu udah ngirumka Anak Iya nyadika piring kena muai dosa kitai. Menyadi, laban Allah Taala udah balat rinduka kitai, kitai mega patut rinduka pangan diri. Nadai orang udah kala meda Allah Taala. Tang enti kitai rinduka pangan diri, Allah Taala meruan dalam kitai, lalu pengerindu Iya digaga nyadi nyadi pemadu badas dalam kitai. Baka tu ko jalai kitai nemu diri meruan dalam Iya, lalu Iya meruan dalam kitai, laban Iya udah meri kitai Roh Iya. Lalu kami udah meda sereta besaksi madahka Apai udah ngirumka Anak Iya nyadika Juruselamat dunya. Allah Taala meruan dalam orang ke ngaku Jesus Kristus nya Anak Allah Taala, lalu sida meruan dalam Allah Taala. Nya alai kitai nemu sereta arapka Allah Taala rinduka kitai. Allah Taala nya pengerindu, lalu orang ke meruan dalam pengerindu meruan dalam Allah Taala, lalu Allah Taala meruan dalam sida. Jaku Tuhan, Terima kasih ke Allah Taala. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Pegai tangkun aku, lalu simpan ba ati kita, lalu pelajarka ari aku, laban aku nelap sereta baruh ati. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan. Bacha ari Injil Kudus nitihka Sante Matthew. Mulia ke Nuan, O Tuhan. Jesus bejaku, Aku meri terima kasih ngagai Nuan Apai, Tuhan ke bekuasa di serega enggau di dunya, laban Nuan udah ngelalaika utai nya ari orang ke bepenemu-dalam sereta pandai, lalu udah mandangka sida ngagai bala anak mit. Sigi amat, Apai, laban nya endang peneka Nuan. Semua utai udah diberi Apai ngagai Aku. Nadai orang ngelala Anak semina Apai aja, lalu nadai orang ngelala Apai semina Anak aja, enggau orang ke dipilih Anak alai iya mandangka Apai. Datai ngagai Aku semua kita ke lelak ngema utai ti berat, lalu Aku deka ngasuh kita belelak. Ambi lalu san tangkun Aku lalu belajar ari Aku, laban Aku nelap sereta baruh ati, lalu belelakka semengat kita. Lalu laban tangkun Aku mudah lalu ma Aku lempung. Injil Tuhan, Puji ke Nuan Tuhan Jesus Kristus. Tiga iti bacha ke didinga kitai pagi tu, kesatu ari bup. Madah agi kitai, kitai ninga Allah Taala milih orang Israel taja sida iya mit tang ketegal pengerindu Iya ke sida enggau ketegal penyalah sida mega Tuhan tetap milih sida lalu ngambi sida nyadi raban Iya ti kudus. Bacha kedua kitai ninga ari surat Sante John, bekeni ku iya madahka kitai nya alah Anak Allah Taala tu anak ada tunggal datai ari Allah Taala empu lalu ari nya bisi mansutka pengerindu ke diberi Allah Taala nengah Anak iya Jesus lalu ari nya Jesus mandangka pengerindu iya ngagai genap iku raban iya. Bacha Injil ke didinga kitai madahka kitai semina ba Jesus aja endur kitai ulih belelak. Semina dalam Jesus aja kitai tetemu ke orang ke ulih endur kitai manggai ke masalah kitai, manggai ke penusah kitai nama kebuah laban tangkun iya mudah lalu ma iya lempung. Baka ke dipadah aku ba sebedau kitai misa tadi, sereta mega lebuh kitai ngingatka pekara mih besai tu teka Solemniti Ati Jesus ti Pemadu Kudus, sama kitai besembayang ke Pope kitai, bala bishop, bala paderi ke ditemu kitai, bagi sida tetap dalam kangau sida iya lalu semampai diau dalam pengudus dalam ministri sida ke mela raban nembiak Allah Taala ke udah dipilih Allah Taala dibela sida iya. Sama kitai nyebut pengarap bala rasul, Aku arap ke Allah Taala, Apai ti pemadu bekuasa, Pengaga serega enggau dunya, lalu arap ke Jesus Kristus, Anak Tunggal Iya, Tuhan kitai, ti dikandung ari Roh Kudus, diadaka Maria Dara Bungas, merisa rambau Pontius Pilatus, diregang, parai lalu dikubur, Iya nurun ngagai neraka, ba hari ti ketiga iya angkat baru ari pemarai. Iya niki ke serega, lalu duduk ba sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa. Ari nya iya deka datai ngakim semua ti idup enggau ti parai. Aku arapka Roh Kudus, Gerija Katolik ti kudus, sama orang sante, pengampun dosa, pengangkat tubuh, enggau pengidup ti meruan belama. Amin. Besembayang peminta kitai. Aram kitai besembayang ngagai Tuhan nengah ati Iya ti pemadu kudus. Saut kitai lagi, Tuhan sambut peminta kami. Ngagai gerija, awakka bala raban gerija tau bekunsika pengerindu Kristus ngagai orang bukai ke ngelingi endur sida Iya diau. Tuhan dingaka kami. Tuhan sambut peminta kami. Awakka ati Jesus ti Pemadu Kudus tau tama ngagai genap ati bala raban Iya, kelebih agi sida ti sakit enggau sida ti diau kediri. Tuhan dingaka kami, Tuhan sambut peminta kami. Awakka ati Jesus ti Pemadu Kudus bisi endur ba genap ati enggau ba rumah alai ti dipebasa enggau disembah Begenap iku kitai orang Katolik. Tuhan dingaka kami, Tuhan sambut peminta kami. Kita nyerahka utai ke nyadi diatu kelebih agi bisi ubat ke bisa ditemu ngagai ati Jesus Pemadu Kudus awakka penyakit tauka coronavirus ke nyadi diatu tau diketu enggau lengkas. Tuhan dingaka kami. Tuhan sambut peminta kami. Kitai tetap ngingat ke Pope kitai Francis, Bishop kitai Richard, enggau semua bala padri ba serata dunya awakka sida tetap dalam pengudus lebuh sida ke mela bala raban nembiak gerija. Tuhan dingaka kami, sambut peminta kami. Allah Taala Apai, kami minta Nuan ninga ke semayang kami. Meri kami utai ke peguna kami, lalu ngemenuhka nya nitihka peneka Nuan, ulih Kristus, Tuhan kami. Amin. Besembayang bala menyadi ngambika piring aku enggau enggi kita tau diterima Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa, Waka Tuhan nerima piring ba jari nuan ke puji enggau mulia nama Iya, ke pemanah kami enggau ke pemanah gerija kudus Iya. Peda Tuhan kami besemayang ba pementas ti belimpah-limpah dalam ati anak ti dikerindu Nuan, piring ti diserahka kami tau nyadi pemeri diterima Nuan, lalu nyadika penebus semua dosa kami ulih Kristus, Tuhan kami. Amin. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan serahka ati kita, kami nyerahka iya ngagai Tuhan. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai, nya sigi ngena sereta patut. Enda betul amat sereta patut selalu enggau di sebarang endur, meri terima kasih ngagai nuan Tuhan, Apai Kudus Allah Taala ke bekuasa sereta meruan belama ulih Kristus Tuhan kami. Maya diangkat tinggi beregang, iya parai ketegal kitai enggau pengerindu ti ngalitka ati, lalu mansutka darah enggau ai ba rusuk ti kena achuk nyadi mata ai enggi sakramen gerija, ngambika dempu ati penebus ti tebuka semua tau datai ngagai ai pengaga ti datai ari ai mata penyelamat. Nya alai begulai enggau semua melikat enggau sante kami muji Nuan manjung gaga belama lama. Kudus, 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 Tuhan Allah Taala bala semua. Serega enggau dunya penuh enggau mulia Nuan. Hosana enggau pengabis tinggi. Beberkat meh iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana enggau pengabis tinggi. Nun amat kudus tu Tuhan pun semua pengudus, nya alai gaga kudus pemeri tu kami besemayang, turun ke roh nuan baka embun pagi atas sida, ngambika tau nyadika kami tubuh enggau darah. Tuhan kami, Jesus Kristus. Jam iya dibudi lalu ari peneka iya empu iya tama ke dalam pemerinsa enggau pemarah iya, iya nyengkau ruti, meri terima kasih, mechahka iya, lalu nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu, semua kita, lalu empa iya, laban tu tubuh aku ti deka diserah ketegal kita. Baka nya mega maya makai malam udah tembu, iya nyengkau mangkuk chalis lalu sekali da meri terima kasih, iya nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu, semua kita, lalu irup ari iya, laban tu chalis darah aku, darah sembekat ti baru sereta meruan. Ti deka dipansut ketegal kita enggau bala mayuh ke pengampun dosa gaga tu kena ngingatka aku. Misteria pengarap, Selamatka kami, pengelepas dunya, laban ulih rega enggau pengangkat Nuan, Nuan udah ngelepaska kami. Nya alai dikena kami ngintu pengawa mulaika pengingat pemarai enggau pengangkat Iya, kami nyau ngagai Nuan Tuhan, Ruti Pengidup enggau Chalis Penyelamat. Meri terima kasih laban Nuan udah ngumbai kami aruh betunga mua enggau Nuan lalu mela Nuan. Enggau ati ensuruk kami besemaya ngambika kami ti ngambi bagi ba tubuh enggau darah Kristus tau begempung nyadi siti ulih Roh Kudus. Ingat Tuhan gerija Nuan ngelekai di serata dunya lalu ba iya ngagai pementas ti penuh begulai enggau Pope kami Francis enggau Bishop kami Richard enggau semua bala keleji. Ingatka mega bala menyadi kami ti udah tinduk belelak andalka pengangkat enggau semua sida ti udah parai dalam pengasih Nuan, sambut sida ke dalam penampak mua Nuan. Kami besemayang kasih meh ke semua kami, ngambika begulai enggau Maria Dara Bungas ti beberekat Indai Allah Taala, enggau Josep ti beberekat laki iya, enggau bala rasul ti beberekat, enggau semua orang sante ti udah ngelantangka ati Nuan sepemanjai rebak, awakka kami aruh sama enggau bempu pesaka pengidup meruan, lalu tau muji sereta ngemuliaka Nuan beseruanka Anak Nuan, Jesus Kristus. Nengah Iya lalu enggau Iya sereta dalam Iya, O Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa dalam penyerakup Roh Kudus, semua mulia enggau basa enggi Nuan datai ke selama-lama iya. Amen. Daripada pengelepas lalu ditempa ulih ajar Petara, kitai kempang nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Berika kami sehari tu numbaska pemakai kami, lalu ampun dosa kami baka ke ngampun orang ti salah ngelaban kami, lalu enda ngelakka kami kena penguji tang lepas ke kami ari penyai. O Tuhan, kami besemayang lepas ke kami ari semua penyai, ulih pemanah Nuan berika kami pemaik seumur pengidup kami, ngambika ulih ditulung pengasih Nuan kami selalu lepas ari dosa, lalu likun ari semua penusah, sekumbang kami nganti pengandal beberekat enggau penatai Pengelepas kami, Jesus Kristus, laban perintah, kuasa enggau mulia enda enggi Nuan, diatu datai ke selama iya. Tuhan Jesus Kristus nudah nyebut ngagai bala rasul, Pemaik ditinggal Aku ke kita, pemaik Aku diberi ke kita. Anang meda dosa kami tepeda pengarap gerija Nuan, lalu ulih pemanah Nuan beri ke iya pemaik enggau penyerakup Nitihka peneka Nuan ti idup lalu merintah ke selama lama iya. Amin. Pemaik Tuhan selalu enggau kita, lalu enggau roh nuan aram kitai meri tanda pemaik ngagai diri sama diri. Anak Domba Allah Taala anu nanggung dosa dunya, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala anu nanggung dosa dunya, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala anu nanggung dosa dunya, beri ke kami pemaik. Peda, tu Anak Domba Allah Taala. Tu meh Iya ti nanggung dosa dunya. Beberekat meh sida ke dikangau datai ngagai makai malam Anak Domba. Tuhan, aku enda patut endur Nuan datai, tang sebut aja jaku, semengat aku deka suman. Besembahyang kitai. Awakka sakramen pementas tu, O Tuhan, ngasuh kami ransing agi ngena api pengerindu Nuan, ngambika selalu semak ngagai Anak Nuan kami tau belajar meda Iya ba pangan kami ulih Kristus, Tuhan kami. Amin. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan awakka Allah Taala ti Pengudah Bekuasa merekat kita, Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Bejalai meh kita, misa udah tembu. Terima kasih ke Allah Taala. Nyadi beserimbai enggau hari besai ati Jesus Pemadu Kudus sama meh kitai besemayang. Semayang penyerah diri ngagai Ati Kudus Jesus ti kita ulih nyerugang ba endur kita, kita tau nyerugang aku ngulu kita besemai lalu kita sama enggau nyebut lalu ulih meda skrin dia. Tuhan Jesus ke pengabis nelap pengelepas raban mensia peda kami ti nyerugang ba mua altar nuan. Kami enggi nuan lalu kami semampai deka enggi nuan. Tang ngambika tetap beserakup enggau Nuan, jaga genap iku kami ti nitihka peneka ati diri, nyerahka diri sehari tu ngagai Ati Kudus Tuhan Jesus. Mayuh orang enda kala ngelala Nuan, mayuh mega begedika jaku ajar Nuan, udah ngenggaika Nuan. Kasihka semua sida, Jesus ti penuh pengasih, lalu kangau sida ngagai Ati Kudus Nuan. Nyadi meh Raja Tuhan ukai semina ngagai sida ti enda kala muai Nuan, tang mega ngagai bala anak Nuan ti lelang ti ninggalka Nuan. Auka sida tau jampat pulai ngagai rumah Apai, enti enda sida deka mati kena tinggal penusah balat sereta aus. Nyadi meh Raja ngagai sida ti kena tipu laban penemu ti salah. Tuka penemu ti enda sejalai enggau ajar Tuhan, lalu kangau sida pulai ngagai pemun pemendar sereta serakup pengarap ngambika bisi penyadi ila siti raban enggau siku pengibun bedus. Nyadi meh raja enggai sida ti agi bekaul dalam pengawa nyembah engkeramba sereta ajar ti tesat, anang leju ngangau sida pulai ngagai penampak enggau perintah Allah Taala. Peda enggau mata pengasih Nuan ngagai raban bansa Nuan, suba sida raban ti dipilih. Kelia sida ngaga pemutus runding munuh Penebus. Awakka diatu asuh pementas penyelamat enggau pengidup datai ba sida. Kemendarka ngagai gerija Nuan O Tuhan, penetap pengelepas sereta penyaga ari pemedis, beri pemaik sereta pengelikun ngagai serata menua. Lalu asuh ba serata dunya manjung begempung senyawa puji ka ati ti datai ari Allah Taala ti mai penyelamat ngagai semua enggi Iya mulia enggau basa belama lama. Amin.